Bueno, vamos a proceder a cambiar el sistema de enfriamiento de esta caja automática, poner un radiador nuevo. Este radiador se complementa del sistema de aire acondicionado desde el lado de acá, y por acá se conecta con la caja automática para enfriar el sistema de caja automática por medio de estos tubos. El radiador viejo está roto en la parte de la caja y botaba todo el aceite, por eso está todo empapado. Vamos a proceder a cambiar el radiador y a salir adelante con esta Forescape, cajas automáticas Marconi.